Катюша, Смуглянка, Ҫӗнтерӳ кунӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Иван Яковлев проспектӗнчи вӑрҫӑ юррисем шӑранчӗҫ. Вӗсемпе кунта пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне Агриппина Яновича ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламларӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ хумхануллӑ уяв. Кӑҫал ӑна 77-мӗш хут паллӑ тӑватпӑр. Ҫапах та кашни ветераншӑн Пӗрремӗш Ҫӗнтерӳ кунӗ чи кӗтни пулнӑ. 1945-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Агриппина Яновичӑн халӗ те куҫ умӗнчех. Ҫӗнтерӗве вӑл Кенигсберг ҫывӑхӗнчи Пилау хулинче кӗтсе илет. Вот пире пӗлтерчӗҫ эпир ҫӗнтернӗ тесе командирсем пӗлтерчӗҫ те. Ну, эпӗ питӗ савӑнтӑмӑр. Пӗр-пӗрне ыталаса, чуптуса, сиксе вот шутсӑр хытӑ савӑнтӑмӑр. Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илсе савӑннине сӑмахпа калама та май ҫук. Агриппина Алексеевна Элӗк районӗнчи Тури Татмӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл 16 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Малтанах ашшӗне, унтан икӗ пиччӗшне фронта илсе кайнӑ. 1942 ҫулта Агриппина Алексеевна та фронта каять. Санитар ӗҫне вӗренсе тухса вӑл миҫе салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварман-ши? Курск пӗккинчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ, хӑй те икӗ хут суранланнӑ. Аслисем, пысӑккисем киле-киле саламлаҫҫӗ, поздравить тӑваҫҫӗ. Мӗнле савӑнмалла мар. Ҫулӗсем кӗскелсе пыраҫ. Шутсӑрах хытӑ савӑнтӑм, ак халь паян мӗнле савӑнтӑм. Апат ҫиме кирлӗ мар, савӑнтӑм. Саламлама килнисене Агриппина Янович сывлӑх тата таса тӳпе сунчӗ. Тӑван ҫӗршыва юратма, йывӑр вӑхӑтра ӑна хӳтӗлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.